He ara ako hou kua whakarewahia hei painga mō ngā wharekura o te motu. Mā Wharekura ā-Motu, arā, mā te whakaako ā-ipurangi e whai wāhi ai ngā tauira ki ngā marautanga taumata tiketike i ngā kaupapa ako pēnei i te pāngarau, te pūtaiao me te hangarau matihiko. Kāre pea ngā tauira e whai wāhi ki tēnei momo taumata o te marautanga i ō rātou ake kura. I ahu mai tēnei i te tokoiti o ngā kaiako e mātanga ana ki te reo Māori me ēnei kaupapa hoki o te marautanga. I reira a Rāhia Timutimu nō te kapa o Taioro News i te wā i whakarewahia ai ēnei akomanga hou. Kei Tūranganui-a-Kiwa e whakaako ana, engari mā raro i tētahi hōtaka hou, ka toro atu ngā akoranga ki te motu. Orite te rōnaki. Ko Wharekura ā-Motu te ingoa, he kaupapa i whakawhanake tuatahi ai i te marama o Noema i tērā tau, i whakarewa i tēnei wiki. He kaupapa whakahirahira i tēnei wā, e āhua ruarua ngā kaiako mō wētahi o ngā kaupapa ako, Nā reira, kua tae te wā, me te mea hoki, kei a tātou ngā āheitanga i ēnei rā, ki te taha hangarau, ki te tohatoha tuari i ngā mātauranga nei ki, ki tawhiti. Te rōnaki. He kaiako a Joseph Heaney rāua ko Marcia Pōhatu Brown ki te Wharekura o Ngā Uri a Māui ki Tūranganui-a-Kiwa nei. Ka noho hei kaiako ki ngā tauira, hei taituarā hoki mō ngā kaiako puta noa i te motu. I tino whakamātauria tēnei āhuatanga i te wā o te mate kōwhiori, ā, i rakaina ngā kura, nō reira i tino mahi tahi mātou i te waiū, te whakaako ā-ipurangi, nō reira ehara i te mea uaua rawa, ā, ka whakairi ngā mahi, ki te ipurangi, ā, ka whai wā tēnā kura, tēnā tamaiti ki te ruku ki tana kōpaki, ā, nāwai rā ka tuku karere mai ki a māua ko Rangipai, ā, ko ia taku hoa mō te pāngarau, ā, i reira ka whakarite he wā e pai ai tā mātou noho tahi ki, ki tēnā, ki tēnā. Ka korero mō tēnei mahi i oti a tātou. Ehara tēnei hōtaka i te whakaaro hou. Nō te tau 2001 ki te 16 tū ai te kaupapa Arawhiti Whakawhiti Mātauranga i whakaako i ngā tauira i ngā wharekura puta noa i te motu mā ngā hui ataata. Ko Marcia tētahi o ngā tauira i taua wā, kua hoki atu ināianei ki te whakaako i te taha i a Phil Heaney, tōna ake kaiako nōna i te kura. Ahakoa kei te mahi tahi, ka noho tonu ia hei pāhi ki au, ahakoa te aha, ko ia tērā e akiaki ana, e tautoko ana i a mātou katoa ngā raukura kua puta i te kaupapa, kia hoki mai ki te kaupapa, ā, ki te tuari i ēnei pukenga o tātou. Ka taea e ngā tauira te hono tahi, te ako tahi, me te whai wāhi atu ki ngā kaupapa kāore pea i wātea i tō rātou ake kura. Rāhia Tumutumu, Taioro.